no perché? perché bro? ecco vaffanculo ti dico io usate il pompa di merda botte del cazzo botte del cazzo ma vaffanculo te limurtacci tua troia troia tu madre troia tu madre pezzo de merda pezzo de merda troia tu madre vaffa i bocchini bastardo ma vattene vaffanculo pezzo de merda ma calma il cazzo sto frocio del cazzo ma magari mori botacci tua un'altra volta ma senti che mi dice lui parco di cristo sto coglione ma vattene vaffanculo va pezzo de merda pezzo de merda un'altra volta pezzo de merda ma che vuol dire ma lui mi dice puttana ma scusa bro ma che vuol dire è un bastardo non si dice cioè porco dio mi ha detto troia ma che vuol dire non mi ho offeso bro a